Amadoda Amathathu Atyholwa Ngokuba Umbane kunye nokonakalisa iziseko ezibalulekileyo zequmrhu lombane i-Eskom akhululwe ngebheyili ye-R10,000 umntu ngamnye yiNkundla kaMantyi yaseRandfontein abarhanelwa ekungabalimi ababini kunye nomsebenzi wase-Eskom omnye bavele kufutshane okanye kafutshane enkundleni namhlanje emva kokubanjwa kwabo kutshanje. Ityala lirhoxiselwe umhla wama-31 kuMatshi ka-2026 ukuze kuphandwe ngakumbi kwaye abatyholwa bayalelwe ukuba baxele rhoqo ngeveki kwisikhululo samapolisa saseRandfontein. Okanye ke isithethi se-Eskom yaseRhawutini uAmanda Gqithi uthi inkampani yombane yonelisekile ziziphumo zenkqubo yenkundla. Inkampani ephehla iphakele ugesi i-Eskom ithi igculisekile ngesinqumo senkantolo kaMantyi yaseRandfontein lapho kudedelwe khona abalimi ababili kanye ke nesisebenzi sawo lenkampani ngebheyili ecaleni lapho bebesolwa khona ngokukhwabanisa ukusebenzisa ugesi. uAmanda Gqithi ulanda ke ngendlela inkampani ezizwa ngayo ngemuva kwalenzuka ikeyi yecala. As Eskom, we are happy with the outcome of today. The three accused have been granted bail of 10,000 rands each, and their next appearance date is on the 31 of March. Each of the accused are charged with meter tampering, bypassing of meters, and also fraud. So we are quite happy and pleased that this has now come to where it is, and then we'll wait for the outcome then when they appear in court on 31 March of 2026. Most definitely, we're not happy that they were released on bail, but we need to allow the court proceeding to take its course and also for the investigations to continue. I mean, it's one of the processes that do happen after such investigations have been conducted. We are definitely disappointed because the expectation is that as Eskom employees, it is our responsibility to protect the assets of Eskom, and it is our responsibility to make sure that when we do come across such instances where there are people who are conducting these criminal acts, we bring it to the forefront. So for our employees to be involved in it, it's definitely disappointing, and I must say that we are instigating our own internal processes, disciplinary processes, and the matter is being attended to. Ummeli kamsolo oqala kuleli cala uTini Kap uthi ke lawa ubona kungamanzi amancane angeke baxake bengabameli. Kanti ke futhi uthi wenelisekile ngendlela inkantolo ethathe ngayo isinqumo. We are successful in our bail application, that our clients received bail and that they are released on bail. The situation is to proceed. We are involved in the Eskom situation where they are tampered with infrastructure in other matters involved in our region, and that my client will cooperate with the state and that we bring this problem of tampering with infrastructure to an end. We are satisfied that our client can now be released and that he can face the charges against him, although we believe that the charges is not strong, that the state doesn't have a strong case, and that we will succeed eventually at a trial to get him acquitted. Leli cala lizobuyela enkantolo mhlazinga ama-30 kuNdasa kuwo lo nyaka. Ezindabeni zeSoweto TV kubika umqondisi Myeni ngeseRandfontein.